Diolch yn fawr iawn i Aelwyd Hafodwenog am agor y gystadleuaeth. Dwi'n gweld dipyn o bobl yn dod mewn i'r pafiliwn wan i fwynhau trydydd gystadleuaeth yn y pafiliwn gwyn heddiw, sef i'r ddawns Werin Bl.10 a dan 4 ar 15 oed. Os gai ofyn i bawb ffeindio set cyn gyntedd a phosib mwyn i ni allu symud ymlaen efo'r cystadlu. Wel, dwi'n siŵr bod ne gefnogwyr i'r grŵp nesaf hefyd, achos dwi'n gweld ambell i wyneb cyfarwydd yn y gynulleidfa. Oes e gefnogwyr i ysgol Llanfyllin yma? Oes wir? I'r rhai yn chi sydd yn ymuno â ni wan, mae'r wobr yn glwsoddedig gan cwmni dawns Werin Caerdydd. A'r beirniau bore yma ydy John Idris Jones a Frances Jones. Felly os gai ofyn i bawb ffeindio set cyn gynted ac o bosib os gwelwch yn dda. Os ydy'r beirniaid yn barod i symud ymlaen, maen nhw isio rhyw chydig funudau. Na, maen nhw'n barod medden nhw. Felly, ymlaen â ni efo'r ail grŵp i ymddangos yn y ddawns Werin Bl.10 a dan 4 ar 15 oed, dyma ysgol Llanfyllin.
Thank you.